Woi, lagu-laguan tai kali lu ya, nonton doang kagak subscribe. Yaudah pincet dulu baru dah tonton, abis itu jangan lupa di komen. Santai. Gua kata juga apa? Orang belum ngerti. Mampir juga ah. Hampir. Ya, udah. Ada apaan? Jadi begini teh, yang saya kasih tahu berdua si mantu itu yang warga baru. Itu wadon cantik pisan. Lah lu nggak ngomong lu sama gua. Tadi kita mau ngasih tau Pak RT. Lu mah samanya lu dimbai. Ini juga informasi kagak jelas. Ya kan kita mau ngomong pas di rumah Pak RT. Pak RT-nya bemo sian sama kita berdua marah-marah. Terus bagaimana? Gimana tuh nih? Nggak tahu. Samperin. Sekarang. Lebaran monyet, samperin mah. Jangan wadon beda, segera pisan. Itu Pak Amir bikin KTP kagak jadi-jadi. Pak Amir mah KTP-nya udah jadi sama gua. Ini gua mau nitip Mana? sama lu. Ini buset, lu kalau wadon jangan lu umpet-umpetin sama gua. Ntar gua tinggalan sama si lurah ditikung. Tapi ini ada kopinya gak? Ada, dia mah orang kaya di kampung sini. Iya ya. Iya, minta sama dia. Ini Yaudah. Pak Amir KTP dari Pak RT. Saya dititipin. Terus dibagi kopi. Yaudah, Kopi yaudah. doang. Ya udah, samperin dah, samperin dah. Yaudah. Aduh, Bang tolongin apa anak saya ini? Ini, aduh ya Allah, keserempet, malah ya Allah. Ikut dong, ikut ya. Ini mau dibawa kemana? Bawa kemana kek? Bawa bensin kek? Ayo, dong. Kita urut ya. Ayo, ayo kita urut. Berat banget. Ini banyak banget dosa kali ini ya. Yang bawa siapa? Gua dah. Ya udah, bantu ah. Gua berat banget ya. Makan kapan juga teh? Motor gembel amat. Ya udah berarti jangan bacok dan beda ini anak ini gimana sih ya? Woi, aduh, pakai segala jatuh lagi. Apa lu? Ya udah, anak buruan angkat itu anak gua keburu mati dah. Ya Allah, Rabbi, buruan. Ini banyak banget dosa ini anak ibu murah. Kagak kagak buat Sakit banget ini berat banget. ya Allah. Ini emang kayak tadi motor deket kali. Udah, ayo, buru. Yang bener ini. Pegangan, pegangan, Ya pegangan. udah. Jangan itu lagi, jangan itu dah. Mana lu? Itu yang hijau. Yang hijau jangan dibahas. Kenapa emang? Ntar ngeplay. Kalau ada kasihin dong. Ada nodon padang samperin. Kagak dah. Kita mah kagak berani sama mantu. Masalahnya tadi kita ngintip doang aja di sambil sapu. Udah PRT beda. PRT, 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 PRT aja. Ada apa ya? Bapak siapa? Ini Neng Ser, Teh. Oh, Pak RT. Ada pendataan warga baru. Duduk dulu aja, Pak. Ya. Neng baru di sini ya? Saya baru ngeliat. Saya baru, Pak RT. Saya niatnya mau lapor. Cuman kan saya baru pindah. 3 hari ini Oh, aja iya. masih berantakan rumah saya. Pindah dari mana, Neng? Pindah dari Condet. Oh, dari Condet. Iya. Oh, Pak, maaf ya, Pak RT. Saya belum Iya, nggak apa-apa. Bohong, modus itu. Siapa tuh, Pak RT? Gimana, Li? Sini, Li. Ini gak galak, Li. Ya teh. Ini masuk, masuk, masuk. Jangan si PA berdua nggak fungsi. Ini masuk. Oh iya, tadi ya. Ya ampun, maaf ya, Pak Hansip. Tadi saya lempar pakai sapu. Habis sih Pak Hansip pakai segala ngintip-ngintip. Eh, mana? Lu lagi ngeliatin apaan ngintip-ngintip orang mandi? Ya kan kita kagak tahu, Teh. Assalamualaikum, dua orang. Ya kan tadi udah, Teh. Kita kagak tahu. Ya minta maaf dulu dah tuh. Ya maafin kok. Ya, ya udah kalau gitu duduk dulu aja Pak Hansip. Saya bikin kopi dulu ya. Eh, iya nih. Iya. Iya, Po, makasih. Keluarin Po. aja yang ada ya. Gak usah repot-repot. Bisa baik, bisa baik. Ya, bukan jadi ngerepotin. Ngambil dong, please. Pak RT yang repotin dah Kasih tuh. kopi. Siapa sih namanya? Nama saya Mumun, Pak RT. Oh, Ini saya Mumun. pindahin dulu deh. Iya, jadi ngerepotin ini. Nggak apa-apa. Ini ada kopi sama cemilan, Pak RT. Cemilan Diminum apa dulu. nih, Bun? Diminum dulu kopinya. Iya. Hansip, ayo silakan minum. Iya, Po. Po. Kasian banget tadi saya timpuk pakai. Ini apaan cemilan ini? Cemilan ini namanya banana nugget crispy. Oh. Makanan zaman sekarang. Belinya di mana? Lain, nih, kalau misalnya mau beli, biasanya Mumun kalau misalnya order di @sinta_okta. Oh, di situ. Mesen sama dia langsung bisa. Iya, nanti Mumun kasih Instagramnya. Oh iya dah, iya. Ini tuh enak, ada nasi coklat, tiramisu, strawberry, matcha. Iya. Pokoknya semuanya ada di sini. Pok, ada rasa matchanya, Pok. Ada. Suka matcha? Wah, suka. Maca apaan nih? Maca Allah. Maca Aja, bisa makan. aja. Makan dah, kan jarang makan enak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sabar ya, Neng ya, sabar ya, Neng. Aduh. Ini Mi. Aduh. Ini Mi Pak Lurah Mi. Aduh Mi, iya. Sakit. Tabrak lari. Tabrak lari. Iya. Lah kalau emang udah di mana ditabraknya Oh, kan? sedih Enak. banget. Apa sih ini deh? Si Pine. Pine. Masa Allah Pine. Ini ya ya. Wah, iya. Aduh, sakit nih, sakit. Gengsol ini Oh, dia. gengsol. Eh, otaknya geser kali ya? Sakit. Udah Pak Lurah, saya izin pamit nih ya. Umi udah kesini ya Mi ya. Tolong ya. Iya. Warung gak ada jagain Pak Lurah. Oh, pantes ya. Iya, Pamit ya Mi ya. makasih. Pak Ucok ya, makasih banyak ya. Emang orang mana kayak kesambet ini. Sambet ya kayaknya ya ini ya. Kasih air aja ya. Kasih air, air aki bae. Air aki. Ya, agak ada. Ntar tambah kaku. Eh, iya dah, ya Allah, sian banget dah. Aduh, sakit nih. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, itu makanya jangan bader banget apa Iya gua nggak kalau bilang. jangan ayah baik. Ah jadi orang ayah mulu. Ini ntar pas Masya Allah. sehat ya sembuh mudah-mudahan. Amin dah, amin. Oh, Ah, ah, Enak nih badan udah pada enteng. udah enteng. Enteng ini. Siapa namanya? Pine. Pine. Oh, udah bisa bener. Masa Allah kuat bener ya. Iya. Berubah lagi dia tuh yang nabrak. Ah, iya, nggak usah. Ya, jadi begitu ya, Bu Yeti, ya, non Bu Yeti ya. Iya, Ya. iya. Kita tadi kata Bang Ucok, katanya di sini tukang urut mantap banget. Iya, oh semua di sini orang udah pada tahu ibu semua. Oh, begitu. Makanya kalau ada yang sambat apa di sini Oh, di ya. sini. Iya, siap beres dah. Iya, si Pine juga nih biar begini adanya, tapi dia bisa sembuh, bisa sehat. Iya, sehat. Makasih ya Bu Yeti ya. Iya, Kalau iya. begitu kita pamit dulu ya. Iya, iya. Iya Bu Yeti, makasih banyak ya. Iya, udah sehat ya. Lu makanya jangan bandel banget, baju pada bolong gitu. Iya. Salam. Dari mana teh? Gua nyariin ke rumah lu. Di sini saya dari tadi ngecek warga baru. Gua tadi kalau dari kelurahan gua ketemu si Inian, si telepon juga gua sama Pak Lurah kata KTP gua udah jadi cuma nama lu. Gua nyariin di rumah lu ini. Oh KTP. Ini sama dia nih berdua nih. Tahu nih rumah lu gelap amat rumah siapa ini? Eh buka kacamatanya Pak Min. Lupa gua mana. Ayo, beda. Iya. Kotor lagi kacamata gua. Gimana jadi KTP gua? Ini sama dia nih udah saya kasihin tadi. Mana KTP gua? Kagak, PT tadi saya kayak si mantu, jadi ngoper ke gua. Dia pada main lempar-lemparan KTP gua ini gua Bagaimana urusannya sih Li? Tadi gua kasih kan sama lu. Kagak nih si mantu lupa lah sih. Lupa. PT kali lupa. Ah lu mau bener-bener teh. Gua kan ngurus apa-apa landing terbang itu susah teh gua. Terbang mah gampang, Pak Amir. Lah, Lebih gampang terbang mah pokoknya urusan ini. lah kan gua ngurusnya gara-gara bikin paspor gua udah pakai KTP teh lu. Paspor mah bocah SD kelas 3 bisa paspor. Itu mah main PS. Iya, Yang bener paspor aja lu pokoknya. ngaco lu gak? Cok. Assalamualaikum. Mana bocah buru-buru? Lu kenapa cok buru-buru banget? Itu si Pine. Kenapa sih Pin? Kecelakaan. Di mana? Itu di pinggir jalan, tubruk. Tubruk motor. Iya, tangannya udah diurut sih, tapi mau tukang urut Pak RT. Lah, terus bagaimana sekarang? Di Ya, mana? sekarang di sono sekarang. Udah di rumahnya? Udah rumahnya. Mau lihat sekarang? Iya, kalau gitu udah parah ini. Iya, tapi mohon maaf Pak RT, kita nggak bisa ngikut ya. Lah, lu bagaimana? Warung nggak ada yang jaga. Oh, iya, warung tadi bawa. Nah, terus siapa yang jaga? Gimana, Li? Paranin, Li. Panen ayo. Ayo. Lu KTP gua. Eh, KTP mah gampang, Pak Amir. Ini orang lagi kecelakaan di musibah. Ah lu gila teh lu dari kapan? Lu Gila. Iya. Yuk, yuk. Ayo, ayo. Tunggu. Saya kenal Mas Pine, saya ikut ya Pak RT ya. Kenal? Kenal, barusan bisa saya ngobrol sama Ya dia. udah yuk, emang gua mah gak ada yang tahu yuk, yuk.